Angonsi onye kubwata libori ngoto manyi balengana kyo muranyare ko bayikera gwetera se pengine website yabo gwetera ko sejina namba cyabo cyesimi andonsi sebagotoka cyo bisicyaba sebagotoka alafu enye arekoba enkire engeke nakyo kurwa mabisa amaliata Osongo Brian Ngoroku Mogaka promoter ya Yara Kisii County na Homa Bay County cyo bisicyeno ngayichigotoka cyo bisechire Nairobi lakini ntubona se ground ndola se ground gaiga ine nakyo muntaranyare ko banyora abalemi mbaro baba bekiramo munege kundi batagete gocha batagete mochiche mubasomye nakibako banyora abalemi nabatonyora gwetera se website yetu ya Yara nabatonyora gwetera website ya Yara nakinamba chi contact chetu nchiro nawo mulemi abo twakera nabo togoja twakora training n'abalemi twakora na training n'abalemi amo twabatebi na kitwa tumeko obwoyo na ningi wango kibao tumekero obwoyo twabatebi kerega ndo na kibao kora ni correct amount ali bakora ose sirira baleto lya gusiria gusuirake ine no bwate namba yesimi aya muna oyo tenenete region yega gose oyo kobera se ground no bwate namba yesimi oranyara ko motegereri omulemi omotegereri erinde agoikere akorangerie omukonya abera atatu gusako boli ndisata ase namba yana abakonyora ase namba yana ase simi 07 11 71 21 84 yairorere kyagera mbona batete konye tegerera bya 07 11 71 21 84 nabo tokonya omulemi enjira kyonsi kyaganeti aseke melikia ali akonyoroko gesokuya byamono sana bunkuru ese company ya Yara byamono sana mwancho muligereria Ogetembe television mwancho omotegereri